Ecche 7 tarik nani ecche oban de. 7 tarik December 2025 Ingreji. 2569 Buddho sasonor bojor. Amar Buddho sasonor dayok, bari sroddhaban, sroddhaboti dayok dayika, Anjali Bappu, Babu Sadhan Kumar, aro tara misses, ta misses, ta poribarot je ecche suge mongole thebatte Buddho dhormor songhor idu sroddha guri, je songho dan, osto poriskar dan, siyong dan. Te sei loge te aro hi gocche goi, Oboidana Forest Monastery-t bari sroddhai sromon oi roye goi de 7 din. Ecche hoi bojor ole joda hatte te ekkan Changma dogon ekke hando. Ami olode sinye biri duddo suguri hiye tradition-ottun ecche manuj sinye iyettun. Hammo bola manuj elak agedi sinye hana elo. Ecche hoi bojor ole bile te poji guri toji guri elode, te se jodda heye te jodda elo. Oboidana Forest Monastery-t eto sroddha loi sromon oyegoi. Sei bojor bojor heye amoli tar se joddagan pojjonto no hinei. Eto sroddha gome guri Buddho Dhormo Songhore thobona gurinei sil paleyegoi. Ei se poredi, sei dhormo palon goranar poredi, sei subade aro tar adoror puo, joggota bola puo jibe ama Changma jador ekko serak dokke, hotpotte ye dokke, Assistant Commandant training sejone ekko bekkani thik thak oye, Sanjeev Chakma. Tara poji family, manuj do haje nana sagori bagori goron, tarar je ekkan somajor moddhe contribution thai. Hintu poji family ole sigun aro ekka alada respectable. Gecche gecche intellectual society-t jaok mastore mastoro ham gore, iye ham gore, bekkunor proti sroddha age. Hintu poji hole aro extra something taratte respect degan. Karon sei poji manuchun babo poji, poyo poji tara olakke. Se manuchune ecche bodare bodare tara jare jongole town-e hoto kisu. Tara gum no jenei pocchona amare pahara di thande olode public-e suge gum jebatte. Senotte poji jiddur jeye intellectual society-t highly mane tara respectable manuj, tara subaggo tarar je babo poji je settoman ekkan sonmaniyo podot aro ta sare officer rank-ot babo poji, posabayo poji. Gelle pocchu, gelle hille de sonibar te Homola Norot ekkan hame ejonai, ami jadegoi, piri jadegoi, poja pire loge loge homola nejette, ek budi homola neje. Ette ette indi Horo Babu bagano sidu lak pede ekkan BSF-o gari ami. O, serbo BSF jadon. Te dibe obolakke officer, te ekko driver, aro ekko ta dagedi sibeyo constable se botte obo, dibe officer sombhoboto. Serbo parang jadonne. O, poji gari poddedi gocche. Modo poji hole je ekkan alada moto respect thai. Te tara jokke daga dakke oye, "O, hon mukke jor?" Se hoda hoyong mui. "Huttun ejor?" "Boro Bonsuritto." "Homola hebani?" hongor. Se okto okto pojiye jittun pajiyong bai poja no an, tarar ekkan ot thai je. Manuccho bicche ja pore ei dhoronor ekkan jinis thai, jottun pajiyong bai hadeyo. Te "Homola hebani?" hongor mui, edokke gurinei. "Paribo do," se hoda hodon. Eto huji oyon, mane ami tarare homola tomola di jeye, sedokke gurinei ekkan respect. Gelle hille ghotona. Te poji hole do mottun ekkan alada respect ageyo age. Manjor proti bekkunor proti respect age mottun. Ei je dustbin hajan de ye bejera dagi. Eto hotto bitto hajor haban hajan de ye dustbin hajan de. Betono hom pan, oneke MRA sigon sagon beton doi dokke gurinei. Edokke manuj pele hintu jodi pokedot hiju thele, tomar jodi juronot hiju thele, bana bana bile iye noi. Hajor bijoraniyo je gajir garit tuli dibongoi noi. Something contribute igunore ekka sedokke iye guriba. Mui onekbar sedokke gorong. Hodo somoi dustbinot lak pang, pani hebar tenga di jang, iye guri. Hodo somoi budi, jonmaine ek budi, ek budi homola hini di jang. Ba je dhoronor ekkan mot pore mor jodi loge tenga agonde, sedokke mui prai ekkan gorong. Edokke guriba tumiyo. Ami do bana hajor bijorani dali diye di, hajor bijorani dali diye di tara garigan. Ei hamani jette guri no pare. Tara society than henette olode ama society-o poriskar ekka thei pare para thai di. Nole to manuchchore hajor bijor pele diye senne manuj no thedak hingiri odo. Sette juronot kiju age ole eneyo mette. Hoi, morotto manuj mile bo oleyo. Nijo bebohar gotte indi undi 500 tenga, 1000 tenga sagor manye pelande. Doye gurine guri monanot compassion hoide koruna. Brahma Viharor ditiyo gunon sot gun olode moitri, poredi olode koruna. Moitri do tui mone mone mongol kamona goroj ba manjor proti ekkan sot bhabona age, senore moitri. Koruna olode in action jokke perform goror something ekko manuchchorotte, senore koruna. Brahma Viharor ditiyo dangor lokkonan koruna. Ei dhoronor guri mone hole tarar proti ene batte tenga poije do amar ene 100, 200, 500 tenga sagor ja. Sade gorome gorome ei manuchchun hoto hajor bijor pele dedon doi dustbin-o gariganot. Be pani heyo goi bile ado ekkere gorom pani bodol jodi nigile docche di oi. Dogon ole cold drinks ego jodi nigile docche di oi. Siyen ekkan punyo. Monanar moddhe sot bhabona jakkede. Thik sedokke Buddho danor sombonde hobatte jene jeyede, dan bekkunore golle punyo oi. Je hono ekkan manjor sot bhabona gurinei guri manjor proti mongol bhabona gurinei something donate golle, something contribute golle, sen Buddho appreciate gocche. Senne gotte gotte Buddho danor poidena hoda hobatte jene je, Buddho iben pojjonto hoyede, ami do bhat hei, thalot bhat hei. Ba hi bhat rani, ba bhat pilebot, bhado sada tai cooker bot, bhat pilebot, ba bhat hei sot. Te bhat hei ai jokke ama attunot hoi ekko bhat baji tan, thallot bhado sada baji tai. Se thallot do de oile tui degocche jodi pigire tigire degocche, pek tek degocche, bhat hudukko baji agon ba thallot. Se paniyan jodi juj guri dali docche oi, o pigire hadok e panigan, e bhado sadani puran bola hadok, hoi ekko bhada onde sigun pigire hodore hadok, pege hadok. Edokke sot bhabona jagine jagiyo jodi dile nije doye thallo, bhado sadagani se bhado hottagani, hogora bhado ucchonde seni, pigire une hadok, poju pokkiye hadok, sugi odok, e dhoronor ekkan sitto, koruna sitto loi jodi dan gorocche oi bili, o, seno sadhubad totte Buddho punyo. To mono bidire koruna jakkede, in action perform gocchede. Sometimes ami Changma ekkan hi obbes oye Buddhist gudigi, hono jone ekko gom ham golle, hono ekkan iye ham golle, hudukko gom manuj agonde, tara sadhubad don, sadhu, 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 gom oye. Iben hintu bana lip service no ona. Purano bidirettun tor sen appreciative mood ekkan jakkede, pholona je hono ekkan gom ham gorer, senare ami sadhu, sadhu, sadhu hode. A onek manuj do agonde, pholona dhormo palar, dan dokkine palar hole sigun Debodotto dagi patigun sigun. Tara aro udori hobakke. Ba, bari dharmik oye pholona, edokke edokke gorette. Hudukko manuj agonde ojabin, obodro, bor bor degree pass oi paron sigun, boholomiyo oi paron. Manye dan dhormo gotte, sil palade, dhormo palade, rojona goronde, thatta gamikkari goronde. Engille jabo pholona, orohot oye. Engille mokko sari jabo, pagana hola urile bile medera no on, oni bai padol oyocche bile engille uri jebede bile. Nirban jade mere ekka hobor dicche, edokke honde sigun olakke Debodotto dagi lombor bo edokke gurinei. Aro hudukko manuj agonde, o sadhu sadhu guri hon, hintu purananot no dujegoi. Hudukko manuj agonde puranano bidire feel oi, o pholona gecche gom ham gorette. Siyen gurinei guri jodi sadhu sadhu gorocche oi, sot nijoro punyo oi. Hintu aro bej punyo oi, jokke nahi je hono ekko manye punyo ham gorer, gom ham gorer, manyor proti tor doye jakke, moitri jakke, se porede in action perform gorotte. Jemon dustbin hajande, hajor bijor pele don doi, sigunor proti egobo cold drinks hini docche, fruity hini docche, ba pani bodol egobo docche, ei in action perform oye tor. Ei, sei pholan ektal oi jai ni. Sen jehetu sroddha, sot bhabona jai ni, sen aro je koruna, iben aro je moitri poredi koruna, ditiyo Brahma Viharor dangor moitri gunor lokkonan olode koruna. Edik sengi ecche je toma idu daniyo program hoto hissu goron, te fauji ok ba je hono ekko manuj sot bhabona do ragana dorkar, hintu fauji ole aro extra ekkan iye thai de ai. Sette ekko respectable family, sugi family, po dibe, po ekko, ji ekko, dibe, ekko mokko, dujon aro iye sugi ba gom poribar ona dorkar hom be ai. Ago jonomor bhaggo. Onek somoyot amattun hi age, se jinissan do ami satisfied oi no pari, te dugi te. Amattun hi nei, sen doi pagol onei oi te ami. Agede sen juronot agede sen ami gome bhog no guri gudige manuj, mane dugot than mane dhormogane ham no dede ai, tara jot dhormo jinissan udi jai de. Hintu ja age toma poribarot jedokke guri tumi ago, ei jinghaniyan pebatte yo hoto munissore kamona goron obol, prarthona goron obol, purona dokke dokke. Sehatte itturor ekkan je ghor giritti jinghani tomar lab oi, iben ekkan dol ekkan ago jonomor dan hole. Anjali bappore mui ecche prai olo parapang 15 bojor, 16 bojor olo lagbe. Sekke mui Dimapur Dhamma Bodhi Meditation Centerot thedungoi. Sidu mui 3.5 bojor thei royongoi. Sene sene ta sorbo, to sorbo ne mara pocche de Anjali appo sokkene Assamot. Sor ne sor ikko mara pocche de Assamot sidu iye gurinei. Te sokkene Dimapurottun tara bhante Nondito ase iye gurinei, Assamottun bhante non songho dan gojjon doi, nije mui soyong jeyong. E tara beran seran elo, Dimapur hiyongot do teje do sokkene ta family do hudu elak, Shillong sombhoboto iye gurinei. Tara training center je bojigunore training don siduyo bereyonggoi, mui more loi bereye hiyongot eje. Sokkettun dhori meye doye dan dhormo goron tara hiyonggoi parok gurinei ekkan dhormo aillekkoi tara honodin durot guri no tan. Ei jinissan mui dekkong. Sokkettun dhori mui taralloi porijoy oyong. Mui Dimapur tara phoji campot tobu okto okto beran didi dan dokkine dan dhormo goron di. Senotte mottuno gom lagede. Tara sidu jeyonge mui training center-o sidu Dimapuro sidu Assam Rifle-o iyot. Seyongoi di dol poriskar phoji jaga hole hoye jara ye ekkan padayo juri no puri no pai. Bereyongoi gom lakke. Senne gotte gotte mui do se poredi mui Hyderabad 1 bojor royongoi, Dimapuro poredi Buddho Gaya 1 bojor poredi Burma sidu royongoi, Sri Lanka, Burma iyot gocchong. Sidu 6.5 bojor royongoi Burma. Sittun ei ayo Abhayadana Forest Monastery jokke ecchongoi. Mor do je monot age Anjali bappo, hintu ta nangan sakke Changma sappe honde tara. Te jehetu officer rank-ot elo, iye, onyo Changma une, phoji family une, Changma sappe, Changma sappe dagon tare, sedokke gurinei sidu Dimapuro. Ta ninjangan mui hobor no pang, Changma sappe hole siyen oi porichoy amar sidu, Pholona Changma sappe hole. Oi, se hudu hangelitte, hudu hangelitte? Ui, seni thogoi mobile ani. Seni ekkuri di thoba do, hangelitte. Seni, seni hari loba guro ole yo jogo thobagoi. Ekkuri di jeba jol. Te hi obo? Mui idu Dimapurottun iye gotte gotte Burma guri gara ette Abhayadana Forest Monastery establish gocchonge mui. Idu ADFM-ot. Te ama mor activities, mor juronot jettoman ekkan gyanot age, mui do sob somoi dhormo program goi, dhormo ham goi thang. Senotte te lungegoi jokkene ei bor hiyongan ami areye. Te ekko pillar sponsor gocchon. Tara poribarottun dibe pillar sponsor gocchon. 1 lakh tenga. Tasara yo okto okto aro dan dokkine je prai tara time to time goron. Pottom jeye, jene je, sedok bojoro poredi 2011-12 somoyot lak pabi oi ami tare se bolo parok. Te se pore 10-12 bojoro pore jokke jeyegoi te, o, ite Sadhan Kumar nang degoi, edokke edokke gurinei, retired ekko fauji. O, a Sadhan Kumar, Sadhan Kumar. Jeredi ittun SSB colony-ttun guro jande, sen hongor mui. Ei hongor ekko manye hongor iyettun, ta goran je ubot agede hongor ekko fauji hongor officer. Sadhan Kumar bile se hongor ekko pillar sponsor gocchede, mane appreciate gorongotte mui guroguno mujunge. Ittun SSB colony-ttun jan guro. Hudu sibe olo? A sibe do bannebo hodo. Oma, hi bannebo aro? Sadhan Kumar bile ta nangan hongor bai. E se baredi hoda hone te, tore bannebo yo dagon de bani hongor Sadhan Kumar. Oi de, hubot te to goran ubot nai. Gurogune degedonne, ibe do bannebo hodonde ubot thai de gorani yo degedon. Anjali bappo gurinei ei goran mui hobor pang. Hintu aro ugudo guri degong de Sadhan Kumar siyen aro gome hobor no pang, bannebo yo siyen hobor no pang. A sibe do Pholona, a iben do Anjali bappo goran. O, hobal purette hamakkai Dimapuro Changma sappe obode ibe. Te phone gocchong mui, tui se Changma sappe nahi hongor. Te aro nuo guri porichoy, te yo bile more. Ai bandere hudu dekkong mui, sinong sinong nana hoda batta niloi. Prai 12-13 bojor para onar poredi aro nuo guri egattare eri ami. Te yo dhormo ham guriye, mui yo dhormo ham guriye, sekkettun se agattun dhorine. Jao. Punyo phol tele dokke gurinei manob jibonot lak pabi ole hojpana ekkan chetona jage. Sagor manuj agonde bekkunor proti je hojpana no jage se amar je dokke. Hintu hudukko manuj agonde hoito pottom degat, ditiyo degat, gai gai ekkan mon mili jaide hojpana jagede. Jigun doi bile ami ago jonomot o dhormo punyo ham gocche, kusol kormo gocche. Se dhoronor manuchun iyo jinganit lak pele bili ekkore jadi jadi hojpana sroddha ekkan understanding jagede ai. Sombhoboto ami ago jonomot do elo, Dimapurot do thik sedokke, idu oneyo se dhoronor ekkan amar hojpana, sroddha ege opore ei dhoronor jinis ekkan elo. Ja hok, senotte olode ecche je ettoman je ekkan ghor giritti lab goccho, iben hamakkai ago jonomo danor phole obo. E jabot tumi je aro je dan, dhormo, sil palo, ei jinisseni honodin aji jedo noi. Ini jonme jonmantoro sugotte, mongolotte oi jebogoi. Buddho dhormo songhor proti ami bichchojje, kormo, kormo pholor proti ami bichchojje, iyohal porohalor proti ami bichchojje, sorgo nirbanor proti ami bichchojje, Triratnor proti ami sroddhasil. Senotte eto kichu je tumi dan dhormo goro songhotte, bana more biline noi. Andolok bhante dagire baje sora ese gurinei tara dan dhormo sil palan edokke ekkan jinis. Hoye paccen na satten hiyongot tara donation donde, maj bagine babi so tumi. Paccen satten hiyongot dan dokkine goronde tara maj bagine majik tenga edokke ijebe. Tar mane babi so bana mui hom do mo story bo hongotte mui. Onyo hiyongor story aro dojora ekkan obo tara sedokke ekkan dan dhormo sil pale manuj. Ei dan dhormo phole ei jinghanianottun aro onek onek uttom jinghani, proggaban, dol, tejoban, geniban, ei dhoronor jinghani lab gottagoi mui kamona gorong. Kormo ar kormo phol, hi gom ok, hi bojong ok, mane bhugiyo pore. Gom ham golle gom kormo punyo phollo ami bhugibo, bojong kormo golle bojong kormoan ami bhugibo. Songsarot kormo, kormo phole guj no hai. Ami do majon tajon ole ami tenga loi manuj benga guri, noi de sen oi guri pari, oi de sen noi guri pari, yo. Delhi sidu ekko High Court-or mane justice, High Court-or judge olode judge, sibe olode Justice Yashwant Verma. Tar hi kormo bo? Mane, judge-ore yo guj dinedi benga guri paribe tumi, ukilore do benga guribe yo guribe, tara sen ham tenga dile oi de dok dok guri mije hoda yo hobak, onek ukil agonde sedokke gurinei. Noi de sene oyo guribekke tenga pele oi. Te judge-un do ja sottogan goman tara judgment dide. Hintu judge ole yo sigun hi orohot na, Bhogoban na, sigun indi undi no halebak. Tenga dinedi manjore judge-ore yo manye influence goron, bijeranire rafa dafa guribette, noi de senere oi guribette, ei dhoronor jajjollo proman. Senotte songsarot tui ukil biri ar, judge biri, politician biri ar, je hono ekko manuj biri, tenga dinedi hoda batta hone oi manuj bule dinedi, ei dhoronor noi de sen oi, oi de sen noi, rangagan hala, halagan ranga guri pare. Hintu kormo, kormo pholore tui influence guri patte noi. Tenga dinedi kormo phol bodoli patte noi tui, tenga dinedi bojonganore gom, gomanore bojong guri patte noi. Gom ham gocchoj se punyo phol do bhugibe yo, bojong ham, pabo ham gocchoj, hamakkai bhugi poribo. Mui bile 100 koti malik, 500 koti malik, senotte bile mui morongotte bile ecche norogot no jeinei bile sorgot jedung, jehetu te goda manuj pere pere heye, haja baj pure para pucche, duniya songsaro ojabin, bap ma sor sori sroddha no gore, sedokke ojabin bojong chetona. Buro buri siloban bhikkhu sromonor proti sroddha no elo ta. Bap mar somot tulile buro buri gunor proti ekkan manyo gunyo nei. Oggene boron, lube boron, ohonkare boron, obidyai boron guri manye ei nijo labottei dhormo punot tole dinedi jingani hade jandoi. Onegei lokkho lokkho koti koti tengayo hama. Hintu ultimately moranar pore tui, ultimately moranar pore je sat bilot agar gocche buro bogabo jen nahi tigu tigu guri tai ekko mach hangara dhori no pare ra. Thik sedokke ekko somoy ebo, joto tui iye ham gotte sat, rot bol elode siyot, tenga elode siyot, ohonkar elode siyot, bodadi elode siyot, joto kichu tui manuj influence gotte sat, noi de siyen oi gotte sat. Ekko somoy ebo morono halot ele tui din goni goni thebe, sokke babibe jibonot hi ham goccho. Gom ham gocchonde sigunor do se gom hamani idu dudi dudi tarar monan huji oi. Jibonot gom ham gocchong, babare seba gocchong, mamare seba gocchong, ma babore monot duk lage no dong. Sor sorire bor hoda no hong mui, ojabino hoda no hong, sob somoi sojjo dojjo guri sor sori paleyong. Bhante sromon seba gocchong, buro buri seba gocchong. Ei dhoronor ekkan mane munissoror sot ham golle sinir proti ekkan monor aja dangor ekkan monan putpotti oi manjor bile buro olegoi. Hintu jen nahi tui bap ma obaddo gocchoj, sor sorire bojong hoda hoyoj, buro burire bojong hoda hoyoj, manjore haja baj pure bara pucchoj, tenga loi benga gocchoj, benga loi tenga gocchoj, edokke gurinei guri tui gocchoj. Moranar pore ei sei bojong kormogani sei sei manuj bile gai gai jaro hada hudi, gai gai jaro hada hudi doran manuchchore. Senotte onek manuj morode somoyot dore dore girgire girgire moron. Ei dhoronor guri jiyen pai degon, "O mere honna gudolli, sibe honna jat telli, pholonare ekka dabe do, agun bacche de ekka hokkengo dabe do, sap sommon didi," sedokke degon de onek manuj. Bajar purede somoyot ibenore hi oi? Goti nimitto hoide. Moranar poredi tar ekkan hi dhoronor ekkan phol ebo, se jinissanore tara edokke guri degon de. Ibenore hoide olode goti nimitto. Senotte ekko manuj obidya ohongkaro bole jibonot hoto hissu gore, hintu ekko somoy eje se dinun goni goni, goni goni thei pai. Senotte bojong kormo no gorana. Justice Verma, je Delhi High Court-ot judge hoda hongotte, ek somoy hi oye, te do office-o hame bareni hille Delhi sidu ekko High Court-o judge. Tara colony-t, tara gorano jot hidara hidara gurinei short circuit onei na hidokke gurinei agun docche de. Bor bor manjo colony. Te fire brigade jeyon, mane agun mariye domholo manuj jeyon. Jokke nahi gor tor puri jai, Justice Verma gorot no elo, iye, Yashwant Verma, Justice Verma gorot no elo. Goro bidire sombondo jehetu puri jatte, tara somi parandoi power tai tarattun. Se fire fighter jone jokke sombondo, jene je se Justice Verma goran puri jatte, se iyot jokke sombondo, edokke dor bangi, tor bangi, edokke hanadi. Sandoi de ekko roomot 30 hoite 40 koti tenga cash tenga agon de. 500 dirin he room agon de cash tenga. Sadharono sidukko tenga do cash tenga thoyo no pare ba edokke gurinei mane ekko judge te haja sakkere cash tenga jodi 30-40 koti tenga ene baitto pori agon de oi ta roomot. Dekkun doi. Hobor habor, hobor habor gorile, o, ekkan gorot bile 30-40 koti tenga bile cash tenga peyon. Ado pada gonde gonde poja udibe rokto ye jilo pani sugeye de gonna docchonne. Jeredi tenga agone de machine ani ne bururu, bururu goni lekke 30-40 koti tenga, idukko tenga. Puro highlight oi gelo, media-t elo, edokke edokke elo. Te manye onuman goillekke sorkaro sittun ekkan motion movement gocchon, jeba manyeyo ekkan iye gocchon, protibad gocchon. Ekko judge-o guj no hele, tenga manyottun no marile, guj no hele, sidukko tenga hene hebak, 35-40 koti tenga. Siguno aro cash. Tar ghor giritti property hodok, bank balance hodok age aro. Bana bana cash jodi sidukko langda bangda puri agon de, haja sakkere cash tenga. Hamakkai corruption gocche bo. Tar mane judiciary-r je ekkan system age, manye je office adalodot je jan, bijer mogoddimat je jan, somajot onyai obisar ole se nyai pebatte je jan. Tar mane justice-uneyo pagara goron, gujkan tengahan edokke gurinei ekkan oi gelo. Obo do sedokke gurinei. Bana bana haja tenga, 35-40 koti tenga thele tattun, tar property hodok age, gari bari hodok age, tar bank balance hodok thebak aro edokke gurinei. Te munichoro monot ekkan doubt jagilo, judge-uneyo tenga han ajole pagara goron igun. Te sidor bodor tenga jokke koti koti dibegoi, case-anore ekka heavy case oleyo sigon guri dibek tara. Degon ole 25 bojor, 30 bojor jail hadibode siyenot bana somaj di dibek. Degon ole udo guri aro jibe complain guribo, sibere udo guri ain do edokke nanagun bani banai mane sengori torture goron. Se dhoron. Dega jatte olode senotte songsarot ekkore tenga loi benga gotte gotte hoto manuj influence guri pare, judge-o guri paribe, hono orohon noi sibe. Hintu moranar somoyot kormo pholore influence guri no pari. Buddhor amolor ghotona mui ekkan hoi dong. Bhogoban Samma Sambuddhor olode dibe siccho elakke sigun ogro srabok hoide sigunore. Bhogoban Buddhor hajar hajar orohot srabok elak, mane siccho elak, bhante elak. Se moddhe sorbo sreshto parodorshi jibe ogro srabok olode ekko nangan Sariputro, ekko nangan Modgolayon. Se Sariputro Modgolayone mane riddhi sreshto. Sariputro do proggar sreshto, Buddho poredi begottun progga jar age sibe Sariputro. Ta Modgolayon bhante olode Buddho poredi riddhi pariyer moddhe begottun bej sorbosreshto riddhi jattun elo, sibe Moggolayon, Moha Moggolayon tumi nang suno obol Sariputro Moggolayon. Moggolayonor speciality riddhi pare dede. Ekko munichorore 1 lakh ona, 1 lakh ore 1000 ona, 1000ottun sunyo oi jana goi, hissu no degana. Tebot golle sorgot beda di parana oi, tebot golle moddho bonot ei parana. Ei dokke dhoronor psychic power hoide, ibenore riddhi hoide Buddho bhasai. Riddhi shokti parodorshi. Mone hole aji jebo, mone hole padalot jebo, mone hole sorgot jebo, pet golle Russia jebo, pet golle Japan lungibo aro. Pet golle bile idu hoda holli. Degon ole bile idu ama loge hoda holli, Pulokko babu gorot bile hoda holli, ego somoye debade. Ar se somoyot do bile Aizawl-o sidu dekkon de bile tare counter-ot gari dudette, siyen o oi pare. Se dhoronor ekkan riddhi tara paron de, siyen olode riddhi sreshto Moggolayon. Eto boro shoktisali, riddhisali Moggolayon, babi so tumi, pet golle beda di parede, sorgo norok bongi parede manuj. Moranar somoyot hi dhoronor guri mojje, sei porinoti hi oye tar hobor peyone? Sur dagede happon de Moggolayon, orohot Moggolayon bhante re. Ekkore duni duni, duni duni, duni duni, duni duni happon de sur dagede. Kormo phol bhugi jebe de. Hedokke guri. Ek somoy Moggolayon bhante onek golpo agedi, onek jonom agedi. Ekko gom sodasari gabujje puo elode. Tattun dibe han bap ma elak. Bappoyo han, maboyo han, gabujje Modgolayone ta han bap ma unore ekkore gumut kajedi pocchono dol guri seba gore. Ham gore, barani de ekkore. Hono sebar bhoktir unone guri seba gorede, senne gom manuj elo Modgolayon. Hintu hi dara, hi dara gotte gotte je Modgolayon eto sroddhalu, ta mak agiliyo hajede, mudileyo hajede, habor sur doide, bhat habede, gumot pelayoi, nijo songsar, goro hamaniyo bekkani gore, aro bap mare seba gore. Eto obedient gom putro Modgolayon ek somoy behuk oi jeyegoi, hedokke guri. Gabur dangor digol jokke oye ekko mok loye. Ekko mok lonelo onek somoyot hi oi? Bhaggoban ole do tui gom mok pele de. Morot onei oi gom mok pana ago jonomo dano phol lagibo. Hottal bojjat kutteri adhormik mile pele jinghanigan norok bade jebo goi jeda pare. Aro mile onei oi gom dharmik susil nek pana ago jonomor gecche dano phol lage. Hoto mile bejere dagi songsarot nijor bap ma un pele ene ene buo jan. Nekko a jai, aro dibe bap ma pemboi a jai. Hintu nekko bile mot pagol, nekko bile sanda, nekko bile hara hoye, nekko bile bodadi, mogorami, edokke nek sagor than. Homo hodo mogore suji hande, pere hande, hosto hujola habande. Embaye angul para than hoide onek mog agon, nego hosto hade, hade, hade. Senotte mile jinghani ene yo dharmik nek pana, susil gom nek pana. O, ago jonomot danor phol lageye mile lok senotte. Ini je ago jonomot danor phol ekko gom nek pana. Gom mok panayo ago jonomo punyo lage danor phol, gom nek panayo ago jonomo. Hintu Modgolayone onek agedi se je gabucche boi. Tar emon ekkan iye elo, mok loye, ta bap mare gome gor giti gotte gotte, mane seba gotte gotte, mok loye gabur sundor jehetu oye. Mokko emon ekko mok peye, salak mok peye jaroi. Hedokke salak mok peye, bidiredi hodokkani sokranto age, putteri age, seni no dege. Sedokke gurinei. Degette ei han bap ma unore hi bhat bari de pore, aro thal doye pore goi, habor sur doi de pore, okto okto Modgolayone bile baredi gelo bile hoito hoto kisu hamani tar pej pressure pore. Te tar ogoman udi. Ta bap ma unore sangadik guri seba guri do milebo. Hintu han bap ma sor sori unore seba no gore tar ui guri. Ikko hi gora jai? Jehetu Modgolayone ba gabucche boi ar sokke amolo gabucche boi, ta bap ma unore sangadik hoj pai, sangadik seba gore. Direct do ikko ta bap ma unore gobi dile rag udibo mon ekkottun. O, ei sor sori gunore, ei obujjere ar oburire, te hotte ai sroddha nei nei singiri adi. Igunotte soran pebatte ole direct tarare bojong hoda hoi no paribo, mon ekkottun rag udibo. Buddhiye gora guri de hole hole. Mon ekkore ekka brainwash guri dinedi, huye tel loi huye peren bebarot moriccho gora no paribo. Te tar buddhi jak ikkunu. Ene ole Modgolayone gorot tele, mane gabujjebo gorot tele, hub ta bap ma unore gome seba guri de. Modgolayone mone mone babette, "O, mo mokko eto gom. Mui jedokke guri bap ma un sroddha gorong, mo mokko edokke guri meye doi gore." Hintu senne gotte gotte hi oi? Morot manuj to hamot jai, tenga hama jai, business-ot jai, hamot jai. Baredi gele hi gore? Gorot ekkan bojong ham guri arai thoi hamokko. Hi ekkan guno jinis bangi pelle, hi ekkan dami valuable jinis bangi pelle. Jokke seni Modgolayone gorot piribar somoyot gore de, gabujje, tane ekko gorot piribar somoyot gore de, ekkan je hono ekkan jinis bangi pelle. Te tanokke ene degong, "Aw, mokkun honna bangi pelle, honna jori pelle, iben edokke oye?" A honna obo, a to bappoi toman tali pello na, edokke gurinei je pellon de. Mui hame no tangori na haje no parong de, bang tang bang tali pellon de si. Ode babette a buro manuj sogedi no degon. A sene obode ai hingiri mistakenly tali pellon de, gome guri hajai mot gulone, aron sroddhaban ta bap mar proti. Aro ekbar hamot jebo, aro ekkan ham udo guri aro thoi de, thoi de thamok, oi gabujje mok oi. Baji de de han bap ma une gojjon tor, edokke hoide. Aro baredi gelo, te hamot gelo, iye mot gulo ene. Aro hi ekkan gom jinis, gunor jinis bangi pele pelai dokkanottun okkan guri aro thoye. Ode ene, o, ai iben do aro ekkan hi jaguluk olo. To baba dagi goro na oi, hoyong do ene ole boi thakko tumi edokke tenga na goccho, eh? Ulo gurinei gocchon niye je peleyon de ai je bangi, ekka ekka singiri hoi jer ikkuno. Ode babette, "Ah, bo ai hoito buro manuj, boi thebar mone no oi, hi gotte gocchon?" Ma do ejo rang no ude bap mattun, ta mokkoi satte, se gabujje mokko. E, thik sengotte te, nitto mok gulai ene baredi hono je hamot jai, se bidire ekkan jaguluk guri gerai to. Nole goda goran guli bila pai thobo. Nole je hono ekkan jinis jaguluk guri gerai thobo, mulloban jinis ekkan bangi bangai thobo. To baba dagi gocchon de ekka mana gocchong, no sunon de si. Buju, tui jedokkon gorot tebe hissu no hon more. Tuiyo jebe sangadik hosto abar to iye gune ebarot. Sangadik hi oye? Age do senne no elak gotte, ikko si sedokke tangor bara odon de. He nanagan hon tui geleyo jaguluk goron, hoda holeyo no sunon dokke. Mot golan ekka ekka hotte gecche oi nahi. Aro bare jebo je jaguluk guri lak paye goran. Hi ekkan durgotona guri garai thoi di ta mokkoi. Ele baje dibo to baba gocche. Ajole to bap ma une yo bujoj. Hi suge hunoge taot taot gorer hoare do gome sebo na eto hosto bitto guri to bap ma un sebo gorot sade si. Nitto ekkan ole bangi tobak, ekkan ole jaguluk guri tobak, ekko ekka ekka ben ben aro hi atte atte ta mokkoi. U hujula hubot di bore dette sanek gore. Ta bap ma unore hoi no ebatte. Senne otte otte ecche ekka helle ekka gotte otte goda thanek gore bij bore di. Oi mot gola eneyo gabuccheyo babette. Uma gecche oi de nai. Baba dagire eto hosto bitto gurinei guri hono sebat unone guri mui raga. Aja more honno bande nane mo bap ma une. Ahi amoneyo lamibo edok ghor giritti jaguluk mo mukkore hojola habei don, hosto habei don. Ei bamba dami dami jinis, hoto kisu mulloban jinis bangi bangai don. Hamakkai honno ban. Se dhoronor jage. Ikko ta mokko ekka ekka gorom gorom umu pani loi gade para. Ebarot darugune ham gorer hotte, ebarot ham gorer. Ei arokko honok somoyot bare guri hamedi jabo mot gola ene, arokkan bojong ham guri arai toi jen golle tan ekkor birokti lagibo bap mar proti. Senne otte otte ta mokkoi je eto sokranto buddhi gurinei guri tan nekkore ta babar proti biddes bore dibatte gorette ta nekkoi do hobor no pai. Senne otte otte ta bap mar proti biddes jagi jeyegoi mot gola eno. Oma, mo bap magun, han bap ma, jidu bai duk hosto gurinei guri mui seba gorong. Ar more hoj pedak do edokkani 17 san sar har do no oillekkun ghor giritti. Jodo ei bap magun doi amar suk nei di, ikko ta mokkoi hodocche. Senne otte otte mot gola enor jokke dekke ta nekkore jokke nahi ta mokkoi dekki ektal monot bij bore bacche barot. Han manuj ikkunu hotte ta mokkoi. Igunor songsarot teleyo hi, no teleyo hi, songsarot hosto. Aro hosto igunotte bala oi no paror to. Hene jeyede jingani jeye songsarot no degon han manuj. Tor jodi ghor giritti suge jingani hadibar ole hamakkai to bap ma un mare bela guribo. Igun sora puribo de. E oburogun mottagun noi jadi jadi. Igunore hamakkai babotta guri sora puribo de. Ecche hode helle hode degette oma oi de nahi. Nitto ekkan ole hoi hoti guri erai ton mo baba loi mama honno ba. Mo mokkore hosto done hosto don. Oi de na morar bujje buri ta babo ta bo oi babette ekku. Sugo huno oge ta tat gorette gome sebo na heno janotte. Mare felebo ebarot buddhi sakke ebarot. Ta pobor mot gola enor gabujjo. Ebarot mare felem igunore. Igun gele re santi obode. Jodok bulon thebak don dolot ottachar guribek, hosto guribek, goro songsaro osanti ham gurine guriyo. Jodo ei bap ma undoi mor. Ikko babette te. Te hi gocche ekdin, "O ba ma, tomare mare felem boi jol gurim do hoi no paribo ikkunu te." Soft policy adopt guribo ikkunu. Mot gola eno. Se gabujje bo, "Ba ma, tomare emon ekkan jagat, emon ekkan town-ot nim, birat mela solette sot. Ekkore rong dong soler, nana dejor jador manje dol dol gaan geyegun, dol dol najiyegun, bekkun ecchon, goda phul bagane sajeyon, bumura urodon, edokke ekkan dangor festival solette omik jagat. Tomare nim be mui." Mot golai no ta baba babodonne, "A put, ami han manuj sidu jene jeyo, hi guribongoi, se siditu hosto butto pebegoi. Dora docche tana tanye bana banye guri jana, ami sidu gele ole hi guribongoi sidu programot?" "Na ba," ede hotte. "Mor tomar proti sroddha jagette, etti sogedi no deleyo seni uri uri sedagoi. Se gan gadonde, nritto gottonde, se baddo jontro ganor un ole suni dagoi mor, ilo obode tomare bap ma ijebe. Sogedi do haje degi no parim tumi han. Bere dagoi ekka hujdi sedagoi, dori sedagoi, se phul baganani ekka thumbaj guri bungi sedagoi." Hana loi hani bapponde, "Ah, mo pobo eto gom. Ijo han tobuyo niber mone hotte, senyo dol jagat amare. Ah, eto gom po peyong mui, ami peye," guri hana loi hani huji oyon. Te ekdine jugul elak, uni mare pele olotte, neja porette ekkuredi. Ekdine jugul elak, "Jei ba jugulo, mui jugule dong, jebonge ikkunu, iye budibo loyo." Ei han bap ma unore tana tani guri ade nejade nejade sohoro bare jejai hui jara bidire jeyon. Ekkore munuchor hijek kaille no suni anya jara dinede dang dangi di ucche rodot ikkunu. Ola hana hani buro manuj ora noyon pani purani mage. "A huttur age put?" "Eye ba, ek tek gele lungibongoi, di tek gele lungibongoi," guri guri ni oi songsaro haja. Gorome toda pani sugeye pani tek gorette ikkunu igunottun. Te hotte, "Ba ma, eye ikko lungibongoi, e tekkoyo guribo lungibongoi. Jaok, se agedi ekka at mudona dorkar age, ekka fresh up obatte. Paniyo hebong thanda pani. Tumi ibot boi thago, ma, ba. Mui juro pani anongoi, yo juriganottun, soranottun. Pani hebong, at mudobong, ikko lungibongoi." Se anondo phutti solette jagaganot. A obo ai put gurinei guri boji royon hana loi hani ekkan jagat. Buddhi gurinei ode pani hoja dangor gurinei jeye. Se tara pobo mane mot golai ne gabujjebo mok loide sibe. Jene je ei ekko mugor loi ejjegoi. Hanare ek mugor, hanire ek mugor, hanare ek mugor, hanire ek mugor der. Seyo aro sigon sigon mugor noi, moribette mugurotte. Ta bappoi ta ma bapponde hamakkai sur dagede bojong manuje sukkene parang e amare matton didi, hoito ekka ekko tenga boji agon igun nibette. Hana hani do tara hobor no pan jibe tara poboi mugurotte. Tara do bapponde ama pobo amare se purine pani hoja jei dede juro pani juri dumo. Hana loi hani bung bung mugor hadon, hanodon ar hijek karodon, mora hijek karodon. Hi hodon de se sere sere? "O put, de jagoi, de jagoi, amare sur dagede mare pelebak, mugurodon, marodon, tui de jagoi put, tui de jagoi. Ama hano jinghani, ama buro jinghani, jeyede jinghani jeye amar moleyo hissu monot duk nei. O put, tui baji thakkoi, to mokkore gome ringi sej, amar bongso rokki obo, tui baji di. Nadinun gome guri sejjoi put jagoi. Ekbere buleyo no ebe, tore lak pele toleyo mare pelebak sur dagettuni. Ami mori jei, amar hissu noi put. O put, tui baji degoi, amar bongso rokki obo. Nadinun gome ringi sejjoi, bobore gome meye doye guri, hissu gejan diye sejjoi, ghor giritti dole hei paro para. Bongso rokki obo, sendoi amar jinghani sartok oi gelo goi. O put, ja noi. Sur dagede amare marodon." Indi bap ma unore matte matte mot golayanor ikko gyan jakke. Attang son mori ecche ar mugurebar mone no oya. Mane mo bap ma gun ekka ole hene guaide uro bile mottono sayo. Moron hole je buro oleyo. Mui moron no dorang, moron no dorang, seni do modi hode ami. Moron ole bhante yo dorai, soromone dorai, te je dor gore ekkena je ekka iye tai bekkune dora. Se jagat mo bappo loi mabo hi dagi hodon de, mot golai no babette. Mane ami bucche buri mone hole mori jeyoi pu. Buro manuj amar mole hicchu noi. Tui baji di amar bongso rokki obode, nadinun gome seccho, gupudo ugure gome ringi seccho, ghor giti gome ringi seccho. Mane bap magun tara puranani jadogoi tobuyo pobo puranan baji duoni. Songsaror moddhe ekmatro bap ar ma dibe manuj, igune hoi paron de, "Morile ami mori put, tui tobuyo baji thak," ei sedokke gurinei. Ago dinot se ama buro burigun jokke nahi jum tum guri hedak, onek somoyot undur bonyo oye, boi bonyo oye, bhat tat hoito baji no paron. Sokke dinot bile tenga teleyo hono edokke guri pele no solo, bhat no pai, sokke potgan no elo. Onek somoyot bile bado nanga nakki oi di dogon ole, ecche bile posa bhat tinno serbo agon, nekko mokko, bile di ser solo bhat lagibek ek sajo dai. Hoito bado nanga nakki oye, di ser sol lagonde jagat bana der ser agonde bhatto. Te bappo loi mabo hi guribak? Hoito bhattun ekka medera guri ranibak, ekka dangor guri baj baron para. Hi hobakke? Jehetu sigon posa bagun tara, tara no bujon. Pogune akke bhat hadok, nekkole mukko hobulotton de, dibe bajile ami sigun hebong. Haron sittigune tara no bujon, bhat nei, ami gorib, sol nei ole sittigune no bujonne. Senotte sittigune akke bhattun heyai dibe ugurile ami toloi hebong. Edokke bap mai hoi paronde. Pirithibir bek manuchchune honde mo petto akke borok, mo petto akke borok. Manye bajodong marodong mui hobor no pem, amar akke pa poribo de, mo poketto akke bora poribo de, sen doi songsar solette. Pirithibir moddhe ekmatro to bappo ar to mabo ekko jinis. O mo pobo petto akke borok, se poredi te mui hembe, iyen bap mai hoi paronne. Onyo manye harai hoi no paron ei jinissan. E thik todrup, jor ejok, boyer ejok, abot ejok, bibot ejok, mo madabot ejok, tobuyo mo pobo suge thok, mor bongso rokke ok, mo pudobo suge thok. Honna hoi pare? Bap mai hoi paron de ekmatro. E se gyanan ikko ta han bappore ar han mabore mot golaine je more felebatte je muguror, ikkunu mot golainor gyan jakki. O, attention mocche ar mugure no parette ar ikkunu doro oyede petto. Mui henne behubo ham gorongor. Mo mokko hujula hubot di dokke gurinei conspiracy gurinei guri siyen nahi mor gyan jeyegoi di. Mane mo baba loi mama hodonde mui mori dung, tara mori dak, ami baji dedong, po pudobo nadin baji debong. Edokke bap mare ne mui mare pelangotte hottoman pabo ham gorongor te babette. Te ikkunu te hoyo no parer, muiye tomare marongotte guri hole do sot monot duge sot mori jebakkoi bap maun. Hi gora jai ikkunu? Jen nahi mot gora pani hoja jattun ejelloi, sur dagettun tare denei de jeyon de dokke guri acting gorillo de. O, hon sur dagede matton de ma, honna elo de, hudu gelakke ekka mari pelang dorkar ole, edokke gorette. Otoso te gorette acting en siyen. Jeyede pani hoja, pani hoja jangor gurinei, mugurelidi te mare pelebatte bap ma unore. Jogoni uni hijek karodon, "O put, tui baccho ja, ami mone hole mori, bongso rokki obo amar," edokke gurinei. Ikko mugure baro. "O ba, mui ye mugurongotte tomare hoi no paribo to sot." Se hoboran pele bap ma hone sot oi mori jebakkoi monot dugi, "O ma, ama poboi amare mare pelebatte ne." Siyen do hoi no pare, bekkun te hi gocche? Jen nahi te ene te sur dagettun tabe degi di dokke guri acting gorillo, "Oi, hudu gelakke, o," dokke gurinei. Ei te bap ma unore gorot fire anilogoi, sara jinghani palilogoi. Hintu bap ma pide na hotta goranar chesta gorana pabo pholan jonme jonme perga one oi. Ta mokkoyo pabo phol bhog gocche, jibe ta mokkore brainwash guri de nitto bap ma unor hubuddi hujola dide. Te soyong po ijebe ta babore ar ma mare hutteri jagine jagi mare felebatte mugurotte. Se kormo pholani ikko honna no jai ar. Jonme jonme mot golaine ta bap ma marinei edokke guri pidinei mare felebatte chesta gurinei. Hodo jelot pocche, hodo mocche goi, mije mije guri hodo hosto peye edokke edokke gocche. Sej porjonto Gautam Buddho sasonot babi jadoi Buddho amologot. Oggoro srabok oyegedi riddhi srestho. Eto parodorshi orohot ekkore 100 obo, 100 ore 1 lakh obo tattun mone hole. Ekko jagat 50tan, 100tan adamot beda di pare goi, dhormo desona di pare. Edokke parodorshi manuj. Sokko thabot golle sorgot jei pare, sokko thabot golle moddho bonot diccho oi pare gi. Se dhoronor riddhi shokti ekmatro elode begottun bej mot golainottun srestho, mot golain riddhi srestho. Sei mot golaine moribar hadaille sur dagede mare fellonde tara habine habi. Sur dagettun habibatte ejon tare mot golaino phut guri de jai, jehetu riddhi elo tattun. Ene eto gesan dide adon nei, boddirino elode hudu gelo, haron ede odiccho jai riddhi age. Toge taga goda hona honi guri arai jandoi sur dagettun. Aro ekko somoy guri ejon doi tarar sense oide mot golaine aro bidiredi age. Te aro sur dagettune ebakkoi mane professional killer une mara ejonde tara. Ene sande ado aro nei mot golaine odiccho oye. Aro jandoi suk no pele. Tritiyo bar etton doi mot golainore habi pelebatte, mari pelebatte se bojong sur dagettune. Ikko mot golaine babette, "Ma, igunore mui tui ekkan bojong ekkan iye no gorong, trishna mukto manuj. Tobuyo more mare pelebatte hi mone hoi iguno? Na hono mor hono ekkan pap age nahi, ago jonomot perga age nahi mo?" Jehetu riddhi parete, sokkun hadi satte. O ma, ade dori bichen mui na heyonge. Ade dori gocche kormogan bugo poribo ikkunu hi? Mo mokko hoda bej suninei, hujola hubodi suninei, mo sodor bap ma unore hosto donge, sogani pele donge, maribette chesta gocchonge de mugureyonge. Ei se kormo pholan honde no parim, joto de jang na keno honde ja poribo iben ei jugot. Te Te tritiyo bar mot gulane de no jai. Haron te gocche pap te hobor peye trishna mukto manuj. Ei pappan buo puribo te hoi jebode. Tritiyo bar jokke sur dagettune mot gulanere haba ecchon, mot gulane ar de no jai, ar heyegan gojire dokke gurinei olor guri diyen babu na guri roiye de, no satte guri. Jigune nahi mot gulayanore mare fela don, siyen ekkan story elo, siyen ole lamba obo goi. Tara hoyonde mot gulayanore emon guri mare feleba, joto, joto pis guri pariba, joto duni pariba, toto tenga bej pebade. Ar unoro tenga lagette, tarar hi orohot torohot edokke manuj. Hudukko sohorot manuj tan sede, holonare mare felede, oi 5 lakh tenga hole, dim, 10 lakh tenga jikko diba, siyan ye sole do. Delhi, Bombay tombay init hinne di. Othoso tolloi ami hoccheyo no baje. Beden maribo gidi ekko manuchchore edokke gurinei. Haron te tenga peyede. Ei professional killer baji donde. Mot gulene mari marai joto duni pariba, joto pis guri pariba, hotta hotta guri pariba, toto hoi dam de obode tomare. Sette orohot mot gulenere habi habai. Ekkore hotta hotta doma doma guri dunyon de tenga bej pebatte. Ah, eto boro bisakto, eto boro kormo bo. Te hodon de. O jona hojjo oye manuj jiyonne nani hune hune. Te hi olo? Mot gulayone jokke nahi Mot gulayanore jokke happon sur dagede, ei dhoronor ekkan jokke hobor oye, te ekko Buddhottun bijer gottonde bhantegune, iyegune. Mot gulayone eto rindi sreshto, de je palle do te sorgot o jei patto, huduyo jei patto hoide. Tare dhori pebar manuchchore sen do ekkan sombhob oide hoda noi. Eto boro trishna mukto mot gulayon, Buddhor ogro srabogor odhikari oyegi. Probhu te hitte edokke guri mara polo, bijer gottonde ekka janibar sa. E Buddho ikkunu hoi dette bol kormo, kormo pholor biboron. O mot gulayonar iho jinghanigan jodiyo dol degor tumi. Ago jonomot mot gulayon sedok dol noi lo, hi oye? Hub bap ma seba guri do, hintu jeredi mok lone loi, emon ekko buddhi bola sokranto mile peye. Buddhiye bore noi je han bap ma gunore ye mari felebatte, mari felle goi di, mane muguriye goi di. Ta mogo hoda bej dhurinei, sodor bap mar meye doyer gun te buji no pare, sodor bap mai je posabare je eto ononto gun, se genani tar bek ore jeyegoi, gen panja onei waj guri dinedi, ugudori ta bap ma unore te sotru mone hocche, bojong manuj mone hocche, mogo hoda sunde, sunde, sunde de. Se atte buddhi bibek lagede bili, mane dharmik mok pele do pele tu. Tui do hono bek sob somoi to mokkoyo dharmik, bekkuneyo do hono dharmik mok noi ebak. Ei nek oleyo bek milegune hi dharmik nek peyo de nei? Hiye modo pagol, hara pagol, mokkoi maramari gocche. Agun uro loi bile saddi bucche, hoja baje, Changmai hoja baje, hoja eja baje donde bile bo mot kheye bile hudu ukko manuj. Ho, Polinema, more agun uro loi hoja no degongotte. Igun hi gom nek na? Ho salo ugure udine udi bile longi mara baje donde, Changmai, suno ne no suno? Jar ne no jar hobak bili, jar holeyo bile puk puk dibik. To babe dekke de emba gor banyong se ma toni dinei di longi malle jai di. Jar ne no jar ase poredi, no jar holeyo bili. Aye no jar, longi maranne no marar tui, siyo pidi bek aro. Enya ojabin neng no agon. Bana bana bulu bala. E mogo siyan hodo somoy than. Hotteri bej sor sorir proti, bap mar proti sroddha nei, ye bhante sromon ba je hono okkor proti sroddha nei. Sombe oi, sombe oi, sombe oi, mokko sidu bej somile oiyo, gutte buro dujo jaiyo morodor. E mileyo senne, senne durdanto bojong nek, de, deng guribek, paji guribek, nekke sendoi. Otirikto bej pabo amani, tabo amani golle hiju ekka mana gora pore, rokke gora pore. Jittur pare amone sittun eri ta pore hoda hone no sunileyo. Ta loge loge norogot jei no paribe de do tui, ei jinghaniyan noi tor gaga. E thik siyan olode. Ei mot gulayone hitte edok riddhi oro paranar pore, oro onar pore yo Probhu hitte enne durdanto mara polo mane bichiri gurine dor gore para guri tare happo. Buddhottun bijer gotton de, bane uni. Te Buddho hotte, ei ago jonmot mot gulayon. Otirikto mogo hoda sunine bere no ajone sodor bap ma gunoni puri fellegoi, gun, progga, bidye bek ses oi jeyegoi. Ei bap ma macche de yo hotta guri utte, ei je pabor pholan, jehetu orohot oye, orohot oye manuj norogot no jan, trishna mukto manuj norogot no jan, iyo jinghani ja bugibar age bugiban de, siguni. Tara norogot jei no pan. Srotaponno oleyo norogot jei no pai de. Peredo ule jome serbo estor agon nirbanot. Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot. Orohot ole final fully trishna mukto. Srotapotti ok, Sokridagami ok, Onagami ok, ba hi Orohot ok. Seranottun ekko stage-o jodi tui lab gorocchi oi, sigune ar jinghanit norogot no jebagar tara. Sigune ar jibonot predo hule no jormebakkoi. Sigune jinghanit ar osuro hule no jormebakkoi. Tara onyo tijjogo huleyo, eman poju pokki huleyo tara no jormebakkoi serba botte opayottun. Jehetu Modgolayot sorbo iye orohot oi je, trishna mukto oi jeyegoi, norogot do te jei no pare, ei iyo halot jeda bade bhogi ja poribo. Bap mare hojola hosto habeye ar hotta guribar chesta gocche, muguriye pholan. Orohot oneo pojjonto tar bhugi ja porer hotta, hotta, hotta guri dunyon de. E thik edokke guri, ei kormo, kormo bolor hoda. Buddho dano hoda hode hode pigireunore dan dileyo punyo oi se hoda hoye. Aro pabo kormo pholo hoda hode hode ei orohot oneo yo pojjonto, trishna mukto ogro srabok oneo yo pojjonto honna no jaide pap. Bap ma obaddo gorile, obogge gorile bej sorire hojola habele, noide sen bej tadak tagile. Senotte bap ma buro buri seba gorede, jidukko dayok dayika ibot ago ecchu. Bap ma buro buri seba gotte sroddha bej lage, iye sojjo dojjo bej lage. Hodo somoy gorot ekkan misunderstanding oleyo, bap do sibe bap do Bhogobano dokke, ami do tar puo do. Te senotte tar ekka goj goj iye jinissen, confidence jinissen thayo jehetu. Te jodi amare hugucche behuppe oleyo ami puo de do tar, tar pap noi. Ami jodi hugucche behuppe emanye hode oi bappore pap obo. Tui ajar rait ile bappor hono ekkan misunderstanding onei oi bile more jol gore. Mui hongotte i, mui gecche noi, mije mije guri more jol gorette, sen noi bilinei mui. Baba idu jeinei je jodi te jol gorette solabot, se hure hure, se jedera hure hure jodi todak todak gorong oi, je oporad oide. Bap gudige tara ekkan alada ekkan extra Bhogobanor quality thai de tarattun. Oide hodagan oleyo bej geja hure hure jodi se guri pore oi song sok jali jali jodi angul goje goje bap mare hocche oi oporad oi. No pare. Sedokke guri. Borong babar ekkan ekka jurok, mamar ekkan ekka mo sor soribor ekkan ekka jurok, sen ekka bacche thak. To pokkogan ekka gome guri convince guribette. Bap maya monore ekka jogar pacche de no, tui de jogar paribe na? No pare de gom noi di. Sor soriye ekka jamela jokke jol gocche de, bap do sigun, ma do sigun, hi? Gocche de no. Tuiyo settoman jogar pari no pare, sokkun jole nei ta ugure tui theng jade di paribe hoi na? No pare, senotte. Kormo, kormo pholore jidukku dayok dayika ecchon, bhaggoban ole tomare jogon ojonor bap ma baji agon ebo. Bap ma palade sroddha lage, gun lage, tarar proti ekkan ogun, ekkan khoma moitri bap mar proti lage, tara borjon. Ekkanotto ekkan, ekkan bej ekkan hogele sen kormo oi jade gom noi de. Ar mone hole gurojon ijebe, mui pobo ijebe, mui jameibo ijebe, mui jibo pudobo ijebe, di ekkena mor sap purok, mor ekka hostoyo purok, tobuyo sojjo guri te parile begottun bej uttom siyen olode. Se hotte olode patience ekkan jinis age, 10 parami mile khanti parami. Khanti bile paramong tobo titikka hoyede. Sojjo dojjo ekkan guri thei parana. Palle mone hole thik age, ar mo sorbo jor golle gocche, mo soribo golle gocche. Ba baba golle gocche, mama golle gocche de ai, sibe do onyo manuj do noi do. Hoito ekka nijor ekka pire pudok, nijor ekka bej purok, mone hole ekka sabo purok. Sojjo guri jodi tui hema guri je parocche, totte punyo. Hintu bap ole hi obo, ma ole hi obo? Bhogoban oleyo mor Changma hudukko thaneyo mor ami. Mui Bhogoban oleyo mani no parong, ui dokke gurinei ani ani. Noi, sedokke guri. Hode hode bej para jai oi, gotte gotte bej para jai oi, bojong kormo phol oi, sini bugibayo ekdin goni de pore, sujo pore. Tete bap ma sor sori sroddha gorana, sigiba handle gorana, sigiba nijor ekka hosto purok, ekka pire pudok, nijor ekka iyo hemma guri te palle, nijotte gom ma bap seba guriba, oporad golle gom noi. Ini okhondoniyo kormo, bap mari felele, ma mari felele, orohot hotta gorile, Buddhore roktopat gorile, songhobed gorile, ei pacchen kormo, pacchenottun ekkano jodi guri thangocchocche oi tui, se poredi tui mone hole goda jinghaniyan bodola ja. Nijor arun sachchani habi habiyo jodi dan goroj tui, segani gori arai. Ei pacchen kormottun ekkan kormo jodi goroj tui, bap marana, ma mari felana, orohot mari felana, Buddho roktopat ar songhobed. Goru kormo mohapap hoide ini jaro oye, bisri pap songsarot. Sei poredi tui bujjocchi, hi bul manuj mui, bedom oggen manuj, babare mari fela, mamare ba, je hono pacchenottun ekkan guri gara jodi tui hocche oi, ja age jinghanigan goda dan guri mar puran bola mongolotte. Senne gotte gotte jodi heye era habi habiyo jodi tui manjore puran bolare dan goroj. Roktor ekko ekko pudo pudo pere pere, pere pere jodi tui poran bolare dan goroj, bap ma hotta hocche, orohot hotta hocche, Buddho roktopat peleye, songhobed gocche, pabo phol bile hoi no jai. Bisakto ini omohodot thiye ei dhoronor pappani. Sette bap ma sebona golle sorgot jane manuj. Oporad golle, sogobani pele dile, ullo ullo tadak tadak golle, bej torko guri no pare bap ma loi. Ei dokke gurinei. Oi de hodagan ole bej tadak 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 golle, bej ekkan bodro noi gurinei ekkan bebohar golle gom noi. Se ekkan somoyor moment-ot wait gora pore. Sette prottekor ajkal bap mar proti, sor sor proti, borjonor proti, gurujonor proti, bhante soronor proti, siloban manjor proti sroddha jagok, manjor proti doye jagok, eh? Dustbin hajande manucchoruno hodagan hi nijere nije bagini guribatte noi. Borongso toma idu ekkan message dibatte hoyonge mui. Dustbin hajande bejerare dukke doccho 12 bo 15 bo tenga, 15 bo hajar tenga pande bile si. Onege sagori bola manye 80 hajar, 1 lakh tenga bedon bo. Toma jinghaniyan hudu age ekka babi so. Tarare sele do 10, 15 hajar, 12 hajar, 8 hajar bedon pede si bejera. Tararo do je se petto, je se jinghanigan na. Senotte ekko dustbin haje manuj ba ekko sigon sagon ham guri manuj plumber ok mone hole ba jekuno. Sibere ekko sit purinei puri purutiyo jodi dan gorode oi, juro paniyo jodi dan gorode oi, pani hebatte something-o jodi tumi hoj penei dode oi, siyen aro hi hoide? Koruna hoide, compassion in action hoide, siyen aro koruna. Brahma Vihar, Moitri, Koruna, Mudita, Upekkar moddhe ditiyo great lokkonan ole koruna. Senotte ekko sigon manujo ok, gorib manujone hi obo? Sibe baba somottun na, tare respect golle hi oide? Punyo oide, man gyan golle, manjore sebona boron pujon golle. Buddho bile bodhisotto jinghani, Buddho obatte sokke parami puror. Sob somoi je bhikkhu songhore je dan guribatte bile sujug peye, senge noi do. Ei, ene dukke manjore ye hosto peye manjore, gorib manjore, jiber ekkan dorkar oye, se dhoronor manjore seba gorede bodhisotto. Te punyogan dangor oi, mui Buddho omboi, ei punyo bole ei Buddho omboi hoide. Nirban porane makke jinis, kormo, kormo pholor bicchot je munichor jinis, bhante sromonor proti tarar do ogat sroddha thebo ye thebo. Amattun sigon manuj, dukke manuj, gorib manuj pire padonde munichorun deleyo, tarar monor moddhe moitri jagibo, koruna jagibo, sit purona jagibo, sot bhabona jagibo. Sale mone guriba Buddhor hodagani jodatto mui palangor ebarot. Senotte dustbin hajiye ekko sigon manuj, ei se guriye manuj, sibere dan golle je punyo no obo, sen jana bodhisotto sedokke mane pirit, dukke, hosto peye dhoronor seba lagette manjore. Seba guri guri gorib manuj ekko mocchede, tai idu do bej manuj no jan. Ah, bejara tengayo nei. Ar mottun do agede manuj diesel jodi sini hini di parocche di oi. Ar baba jodi dud hini di parocche oi. Hoito rong sa bile bej tenga nei bile, bile rong sa bile hebatte bile ekka sa pada sini hini donge oi. Sino punyo hintu. E seni nirban labor pottan do oide munichoror, ini punyo gurinei accept gora puribo amattun. Tomar ecche dano phol, Buddho murti, osto poriskar, siyong dan, ei punyor phole tomar suk ok, mongol ok. Ghor giritti ikko je respectable family tumi, babe pude poji ghore girittiye bora manuj. Edokke jinghani ittun aro bej jinghani dol jinghani tumi jonme jonme lab gurida. Progga utponno odo bekkunor, gyan utponno odo, bidya utponno odo. Iben mui Buddho Dhormo Songhottun kamona gurinei Sadhan Kumar babu, tarar poribar, ghore bare aro jidukku iyedu dayok dayika eccho. Tomaro bekkunor Buddho gyan jagok, Buddho Dhormo Songhor proti sroddha jagok. Ghore bare bekkun surokkit theda, suge mongole theda. Ei kamona gurinei Buddho Dhormo Songhore bhante daire bondona gurinei mo dhormo desona anibot duje dilung.